Tangmei Tampu mongmei topu rupees 1000, Hing Ang mongmei topu rupees 1000, Nahi Kari Jawe Tampu mongmei topu rupees 1000, P Mopa Nok Jawe Tampu mongmei topu rupees 1000, Mongna TPT Sopu mongmei topu rupees 500, Hetwang Birthday mongmei topu rupees 1000, Jim Kim Scotty Jawe Tampu mongmei topu 300, Lawson Pharmacy Ala Jawe Yopwante rupees 500, Yanyei Nok, Nok me yoppe peiwante rupees 500 phanang, Nuli First Birthday mongmei topu rupees 500, Messi T First Birthday mongmei topu rupees 500, Tuikham Takmei Tampu yopwante Takmei Tampu mongmei topu rupees 1000, T Hontak Bai Jawe Tampu mongmei topu rupees 500, Doctor M East Tanin, Doctor Taupu Minmei mongmei topu rupees 5000, Chanyai Operation meiye ya asopu mongmei topu rupees 500, Minyanyanpa UPSC exam jingne yopha she rupees 300, Pinchao mongmei topu rupees 1000, Miss Walui C Walu Ward, government job topu mongmei topu rupees 500. Awang mongmei to electrical CD store mongmei topu rupees 2000. Timwang mongmei topu rupees 3000. Millim mongmei topu rupees 2000. Sa, mission te jampu. Good Samaritan Khung, April 2024 jingne rupees 5000. Born to be Good Friend, February 24 jingne 5000. Y Hunpho, March 24 jingne 1000. Ngipkhao, April 24 jingne 1000. Minphong, February March 24 jingne 2000. Atun, March 24 jingne 1000. J Minyong, MTSC, mess fee, March, April 2024 jingne rupees 5000. Yoke, March 24 jingne 1000. P Tuisun, February, March 24 jingne 2000. Wan Tai, April 24 jingne 1000. Yengkap, April 24 jingne 1000. Khowang, February to April 24 jingne 3000. S Peiwang, MTC mess fee, April 24 jingne 2500. U Kamjai, MTC mess, April 24 jingne rupees 5000. M Nawang, March 24 jingne 1000. K Chingkam, April 24 jingne 1000. East Wanglai, Bijoy Pastor Pay, April 24 jingne rupees 5500. WP Nyambong, March to April 24 jingne rupees 2000. Yintampu Khung mess fee, April 24 jingne rupees 2500. Paje Honkai Papong, January to March jingne rupees 3000. E Manching, Zaklum Ward, March to April jingne rupees 4000. Phapulan jingne Kahwang ünyei ne moiman shi. Moilante nap mei, wongpong hipak me, Women Ministry jing seminar, hatüo taitam i haolak jingne she yong ngohnang, moilan-e mei jai ngohkei. 2024 KBCM Women Ministry Seminar, date 26 to 28 April 2024. Speaker ne Reverend H Mopa, Pastor KBCM, ükengnyu, hayimlante hangke ngohlak nyüotamtüoh, rightful parenting, Tet Ngao 22:6 mepu ngohnang. Taitam ja, April, 26 April, hat ngaiya yopnok taitam, hipak 4 PM. Number 1, Chongnyu, Nyuma Pele, Thamnan Ward. Number 2, Kahwang ngao iyange yoplak, Nyuma Watlong, Walu Ward. Number 3, hemloklak, Zaklum Ward nyuonglan in charge Nyuma Phenglong hei Nyuma Nyoli. Number 4, kunyolak speaker. Number 5, toitam me yoppe sholak. Taitam number 2, 27 April, hatpong nyih yopnok taitam. Session 1, 9 AM to 11 AM. Moderator, T. Muisen, Associate Pastor Woman. Resource Person, Reverend H. Mopa, Pastor KBCM. Tea break ngohlak 11 AM to 11:30 AM me. Hüyange session 2-a 11:30 AM to 1:30 PM ngohlak. Moderator ne Nyanao T. Muisen, Associate Pastor Woman. Resource Person, Reverend H. Mopa, Pastor KBCM. Taitam number 3, 27 April, hatwok ya yopnok taitam hipak 4 PM. Number 1, Chongnyu Nyuma Manye, Jajun Ward. Number 2, Kahwang ngao iyange yoplak Nyuma Lijao, ex Shaoshangnyu, Tompang Ward. Number 3, hemloklak, Tanlo Ward nyuonglan in charge Nyuma Nangmeng hei Nyuma Mansa. Number 4, kunyolak speaker. Number 5, toitam me yoppe sholak. Taitam number 4, 28 April, moiheman yopnok taitam, hipak 10:30 AM. Number 1, Chongnyu Nyuma Yeingam, Shaoshangnyu. Number 2, Kahwang ngao iyange yoplak Pa J. Noktu, Deacon. Number 3, topu hei takpalan jingne yoplak Reverend Yompa. Number 4, hemloklak, Bumeinok Choir. Number 5, kunyolak speaker. Number 6, toitam me yoppe sholak. Program number 5, 28 April, hatnyu ya yopnok taitam, hipak 4 PM. Number 1, Chongnyu Nyuma Sikli, Warkum Ward. Number 2, Kahwang ngao iyange yoplak Pa J. Konyam, Yoppu Committee Secretary, Papong Ward. Number 3, hemloklak Youth Executive in charge, Associate Pastor Youth. Number 4, kunyolak speaker. Number 5, toitam me yoppe sholak. Shinglak ngaolan, number 1, 26 to 28 April 2024 mongmei KBCM Women Ministry Seminar ngohlak. Number 2, hat ngaiya, hatwok ya hei hatnyu ya combine yopnok jempu ngohlak üne-o hatwok nyihning me shekolan saha jemlak. Number 3, taitam me meitam pükpulan KBCM phang mepu nyumalan üshei ao yeshaipe omlak jingne nanphengnang. Number 4, hatüo taitam okpu ngelak jingne yoppe tanha. Shinglak ngaolan me nyanpu kih-e, hat ngaiya, hatwok ya hei hatnyu ya ha combined service ngohlak tüokhei moilan-e, pangnyuha moilan hatüo combined service me omlak jingne she peikei. Hüyange hatwok nyihning me shekolan jing, shekolan sa ngohlak seminar ngohlak, hatüo seminar-a 50 years and below. Hatwok nyih-a hatüo kih-e shekolan 50 years and below peilak jingne she tongnang. Tenyihpu hatüo seminar theme-a rightful parenting. Hayimlante hangke ngohlak nyüo tamtüoh, hangke jonge tamlak hatüo nyüo tamtüoh she theme-a hatüo kih ngohnang. Tüokhei tenyihpu ünyene hatwok nyihning me sa parenting, hayimlante paowe tikyange ngohpu nyumalan, 50 years and below. Hayimlan üjoiha ngohpulan, hatüolan okpu shinne hatnyu nyih, hatwok nyih nyihning me hatüo seminar, first session, second session hatüo kih ngohnang tüokhei tüo me omlak jingne she moilante nanphengnang. Tenyihpu hatüo juhei wan me parenting, hatüowa yonge challenging ja ngohnang. Üjingha hayimlan hatüo kih ngohwante meiye pao kema, meiye jongne tam kema, kahta ümei ne jonglak tüokhei. Aoyin nyumalan-e yoi hayimlan meiye jonghu teinang, kahta ümei ne jong tamlak jingne she teinang, moilan hatüopa taitam me seminar me omlak jingne she, yoppe topu phei nanphengnang. Moilante Kahwang moiman pha. Üwangne jempong meilante, Bumeinok shujing min me, Yinyepa Jesu Khrista yayang salam jaine tamnang, sapu hipak me, Bumeinok wongpong ütam ngao ilak jingne hipak yahnang. Ülao wongponglan shao me, ünyei ne date 12 to 14 April mong me, Totok Chingkho Bumeinok Home Revival taitam ngohyangki. Hatüo taitam me teman phei nyümpa speaker ne üne teman phei Paije Yopon deacon imi hatüo taitam omyangki. Moilan-e yoppe jampu kaiye hatüo taitam yong meiye shoyange ipu ngaolan jaine tamnang. Üne Totok Chingkho Bumeinok Christianlan-e küm yenangpu Kahwang yayang salam KBCM Bumeinok te shingne tam shi shepu hatüo ngaolan-o pangnyu hate jaine tamnang. Teman moilan-e Kahwang te minyong phalak shunang. Linpu wangpenglan me election yahwante teningpu wangpeng me juteih mongshangpu kih-e, pangnyuha juteih mongshangpu, üne ükhong society woipu lungmei jayong-o yonge mongshangpu election jane ngohyangki. Hüyangpoi teman moilan-e Kahwange, Kahwangpa te teman juteih mongshang hangke tamhayane yoppe tanpu kih-e jumei wan ma phei yonge meiye linne tampu jingne moilan-e Kahwang te minyong pha-o she hatüo ngaolan jaine tamnang. Ünyei ne Konyak KU Suching president woipu KU Suching üne ENPO president woipu ENPO Suching mepu pangnyu hate minyong phapu üne Kahwangpa te minyong phapu hatüo ngaolan-o peiyang ngohnang. Ünyei ne ENPO üne KU ngaolan nying me yahyange Konyak pangnyuha aohe-o election hanlak jingne yengaipe yonge wangshem pha-e, ngaokhüm te wangshem pha-e, jumei wan ma phei linne tampu jingne minyong pha pei-o shepu hatüo ngaolan-o jaine tamnang. Ünyei ne Bumeinok mapu Bumeinoklan-e tenyihpu juheiwan Kahwang shüpshe kaiye jumei wan ma me linne tam ha she yoppe tampu Bumeinok Suching joi üyong moilan te minyong phapu ngao ENPO Suching üne KU Suching mepu jaine tamyangki shepu hatüo, taowa hatüo jaine tamnangki. Tenyihpu service shoyange Church Construction Planning Committee meeting olak tüokhei convener pa woiyange memberlan, ome shupulan chingmei lam linge Bumeinok office me kenjapu jingne laktan kei-o she hatüo ngaolan-o jaine tamnang. Date 29 to 30th April 2024 mong me, peli shepupa Mon Theological College Alumni Meet Mission Centre me jemlak ngohnang. Tüokhei Mon Theological College alumni khong me om ngohpu, ünyei ne KBCM memberlan sheyongpu nanjing ngohnang she inang, moilan hatüo taitam me omkei she ngaolan pha shi she teman phei president-e phapu hatüo ngaolan-o pangnyu hate jaine tamnang. Üne hatüo taitam jingne teman KBCM noksalan teman moilan-e yoppu me jam pha shepu hatüo ngaolan-o jaine tamnang. 23rd to 25th April 2024 mong me Mission Centre me mu Pastors Conference taitam ngohnang. Tüokhei hatüo taitam me teman nyupa omlak ngohnang. Üne Konyak chingnyu chingha Bumeinok pastorlan hatüo taitam omlak ngohnang. Tüokhei hatüo taitam-o Kahwang ompu taitam üyong ne meng oklak jingne moilan-e yoppu me jam ha she hatüo ngaolan jaine tamnang. Yoppu hipak ja hüke yahhunang. Date 26 to 28 April 2024 mong me Tobu Town Revival taitam ngohnang. Üne hatüo hipak mepu Ngangching Bumeinok Revival taitam ngohnang, hatüo me KBCM memberlan nyümpa woiyange tailak ngohnang, tüokhei iman jingne special yoppu hipak ja sha yahhunang. Tüokhei tao min iwante chingmei lam linge yinte tailaklan teman jame yonglak pulpit te peilak jingne hatüo ngaolan jaine tamnang. Iyangpu kih-e Tobu Town Revival te onglak nyümpa yeje teman phei former pastor, paije, or, sorry, Reverend Yengphong iye, i-o tailak ngohnang, tüokhei taowe min ipulan chingmei lam linge jame pulpit te peilak jingne jaine tamnang. Tobu Town te onglaklan, teman phei paije Kaiwang Deacon, i woiyange onglak ngohnang. Tüokhei pai jai Kaiwang Deacon. Nyuma Ngamsong Papong. Nyuma Tangam Tala Ward, pai jai Chatong Zaklom Ward, Nyuma Wanle Wakem Ward, pai jai Samwang Chachon Ward, pai jai Auto Techa Ward, üne pai jai Lange ex-deacon Tumpang Ward, Nyuma K Pimen Thamnan Ward, Peter Walo Ward, Nyuma Nyimin Chingai Ward, Nyuma Ichi Techa Ward, Nyuma Tholong Tumpang Ward, üne Nyuma Ngipwan Santham Ward, pai jai Mosa, Fellowship Pastor, hatüolan-a iyangpu kih-e, Tobu Village, o Tobu Town Revival me omlak jingne onglak ngohnang. Üne, teman phei Reverend Yingphong, iya speaker ne ngangching Bumeinok Revival taitam omlak jingne onglak ngohnang, tüokhei iman jingne yoppe tamha, ching melam linge, saki ne menge yop tamlak jingne, shaoshanpalan jam peilak jingne tongnang. Associate Pastor Woman woiyange numan-o, ching melam linge numan shotpu nyoi me jam yonglak jingne tongnang. Oh, sorry, Ngamsong-a, pa jai ne mengnangpu yang. Pa jai Ngamsong. Teman nyumpao jam yonglak jingne tongnang. Tailaklan numan jam-a shotkei. Pangnyuha teman moilan-e jamshe yoppha. Iman keme yonglak jungwalam jingne yoppha. Iman üyin jingne Kahwang mepu ngan wong yu tame yoppha. Üne iman peilak, iman ngoilak Bumeinok nyi jingne yoppha. Kahwang ompu taitam yong jane mengyange nyi she teman shong teman ye Kahwange lam woi shi-o she yoppha. Amen shelak jingne teman phei nyumpa te tongnang, teman jamshe yoppu hipak yaha yoppha. Hallelujah, jao, yin Kahwang. Nang moiman temu hatüopa. Nyinyu hipak yin mei jingne Kahwang nangte, yasan yale minyong teo. Jao yin Kahwang. Nange temante nying tampu kih-e. Jai ja shiloi tamlak. Jai ja te yin sai ngaolak. Jai ja jingne yoplak. Nang mongpu toishao yin nang. Jao yin Kahwang. Hatüo me, date 26 to 28 mong me, Tobu Town Bumeinok me, revival taitam yong ngohnang. Tüo hipak mepu, Nangching Bumeinok me, revival taitam yong ngohnang. Okay, hatüo taitam nyi me, omlak jingne. Hatüo me le shot ngohpu, nang nyihalan iman tailak nang. Kahwang nang ngao ngalok wong nang pha tam shi. Lok leilak wong nang pha tamtüoh. Yoplak jingne wong Kahwang nange imante pha tamtüoh. Takhei tin mei tamlak wong nang pha tamtüoh. Ünu kahshih jang oklak wong angan nange imante pha tam shi. Hallelujah, jao Kahwang. Taitam wange ngoipu taitam. Linge yipu taitam. Moimanpu taitam yong jane mengyange. Jesu teman shong teman ye. Kahwang nang yong yao she nangte phanang. Iman kem yongpu jongwalam. Iman moilak Bumeinok. Kahwang yak tepan pai. Jesu men ma. Youngwanpa Kahwang. Nangte ütinglakpu, hatüo Bumeinok shotjing kaiye. Nang min me shaoshannyulan, shaoshanpalan, Bumeinok nyi te. Tenyihpu hatüo weekend, hatüo hatmong üküm ye me, revival camp, toishao üyong jingne, yoppe shonne tainang, Kahwang nang üjao üngan wong, ome. Mahpu nyilan nang shongte le yepu me, meitam üyong yahne tampa yopnang, tüolan-e shaopa nang monge yeo. Amen. Bumeinok nyi te, KBCM Bumeinok mepu, kemi yenangpu Kahwang yayang salam jaine tamshi she hatüo jaine tamnang, Kahwang yelakpe moiman tamshi. Tenyih, teman phei, Pajai Wangyu ex-MP, i omyang ngohnang, tüokhei iye hipak yu ngohnang, tüokhei Pajai te hipak pha tamnangki. Nyüopa woiyange peipu Christian ümeilan. Tenap hipak ya, nang jang taipu tao hatüo yopnok yinge okpe. Hüyangpoi tenap numan ngeyange, numan yoppu kaiye hatüo yongyange ngohnang, Kahwang te minyong pha. Pu ngao ja, kih-e, ünyu okkema, üting yang she tailak jingne, hatüo tenap omwante ngao ja ihunangki. 1976 me, teman-a Nagamese me, Nagamese shaha me yopnok ya. Konyak ngao. Yopnok ja hei ngoh, tikpao tüo me, shimao tüo me, khongkümpu tüo me jim, 76 me. Ngohyange, CY service yapu English jam jam me hente ke ya. Hüke ngoh ok ngoh winpu, pastor ne tino ngohyangki. Yawon hen kahta. Yaja, DC nok me Mokokchung, KBCM, Mokokchung Town fundraising jingne tikpalan ong. Tikpalan ongpu-e, CY ongyange, tüowante teman-e shi ngohpu. CY ongyange, iman-e noksa, drama haopu-a Konyak-e kani hahpu jak hao. Kani hahpu hao teke sheyange, iman te sat. Tüo CY-lan te yoktin, hangmei, tüo khongkhang ongyange, jaksat, tinu tai. Tinu-a tai phei me, pato yampu ütao, yopnok te new signpu kahta ja noi üpei. Yongpong, tia Bible ja iyange yoppe yan, kahta nga, wok hüke 76 me, ngohyang phei me. Konyak teman ütam me, tikpa yenang kema minmei ja she, tikpa yopnok te tai. Tikpa phei ngohlak kei she, ipu me, pastor ne tingshen, ja ngoh kei she ngoh, hüke pangpa win, bumeinok-o ünang, tenap kihpu kahta jimpu ünang. Hüke len, lenyang phei me, Mission Center te, mankap tang te, pato ne chingang jia kehu. She teman lai. Teman laipu me, mankap pe yipu ngao-a, ya tao she min ni, ta ya she min ni, apupa hei, montan bumeinok numan shingya. Pangjim me, ta ya she min ni, ya ya she min ni she ngai. Ipu me, napanang, ünya jainang pei, i ong. Ongyange, pastor ne, i yahyangki. Kempu yemei, yopnok te kahta üjim. Hüke ngoh winyange tenyih. Hatüo me numan ngatshepe. Yopnok üla wiyange, jaihimpu, ngepu tenap ngepei. Hüke Konyak kem winpu. Yopnok hongnyih numan-e penpu. Hatüo yopnok ülang penyange, hatüo wiha sheyange, construction convener ne wengna ngohyangki. Ngin sai to üpha. Committee me ompu tüo me longmei ütam min, min ning omyang ngohnangki. Ngin sai to üpha. Hangkai yopnok wangkap yang, wiha she ipu, nang. Konyak kahtok me, ao shingpu Nagaland me ngohnok. Yopnok wiha she action committee wangpa montan üte. Construction committee angyange action committee. Force pengen yaha. Sheyange, aohi yopnok wiwante action committee yewangpu montan teman wangpu. Tao chairman, tingye secretary. Ya me kem, khoma hoka khongkümpu. Office te ya me kem. Gari me kem kema kahta yong ütailak yang sheyange. Ya me kem yang ngin shayang wiki. Tenyih-a Konyak Kahwang shing, Kahwang Konyak juteih te kongpu jingne, hatüo yopnok wi okpu yang. Moilan, shinglak-a, nang ampu shi shewante Monpu ai, shenang. Mon kahta Konyak she. Tüokhei me, moilan-e, otapu lam me pa yejepe, Kahwang shingyange, hatüo montan mei kema khongkümpu chingnyu chinghao meilak. Tüo hüke ngohkei, yange, üjingne, Konyak-e panphong ne phapu, yan ngohnang. Panphong, ENPO te, teman-e tenap ngin pha peng, panphong ki, yan phayang ngohnangki. Tüokhei yoppu me om pha. Hüyange, mi, ngiwante, yong mong mei-o leiki, Purana Bazar me, Guwahati te taine shewante, Sangtamlan-e, nyak. Bumeinok-e, nyakyange, Nelton ne meng ta, deaconlan pa to yop phaneng sheyange. Numan-e meeting taipu yop ya, yiyang-o yop ya. Kahwang te ye yoppe ta, takem. Yange deaconlan-e yoppe tam, yoppe tamyange ngin-o phapoi. Ükhong ükhong nyakyange. Hüyangpoi tao ye ong. Üne, tao numan phei ye ngohpu jingne. Wangpangpu te numan yop peinang hüyangpoi shita yengi numan-e. Tao jang ngohnang. Platform, hatüo Kahwang yopnok me, ilak ngao üje, hüyangpoi tao ngao ja ikenang. Teman jat tat ngohnangke, shima hei tike om tüopu te. Numan shinglak ja, Konyak-e shinglak ja, aohi jat to lak ja yo, yengoipu. Seven tribes lak ja ao yengoi. Tüokhei, tao imante himpu-a, numan-e lak noi üngoipulan-a ngao tapang kei ja. Taowa 3 lakhs population Konyak tam ngao pei. Tampu khoja pong ha she numan shimalan 20,000 yang. Lapu ja me, tike 20,000 yang. Konyak 3 lakhs what? Khoja ha ya shang ne yapu. Ütok phei me Konyak ngohnang she numan yaoyange kem hemnangke. Tüokhei me. Menyih, sha, announce no meng teki. Hangshin ngao jaiye. Tilapu ünangpa hangke shoya pei. Tüoke-e. Aohi hanghipa ngai kalak kei tüowanto tüoke ngohkei. Hüyangpoi. Menyihpa okyange sha tao jutei pangpu-a. O, ok teke, meinangke. Vote yahanpu yang. Hüyangpoi hanghi ngailak. Hanghi linglak, tüolan jingne. Lepu jam, tao jutei pangnangke. Taowa, wangpeng-o linpu yang, wu wuipu yang. Konyak jelalan, tenap tao me ompu numan shingya. Tao hanghi ne meng ya pe meng shotepu taowa. Minister ne meng hu meng, officer ne meng hu meng, MP ne meng hu meng, MLA ne meng hu meng, shotepu. Üjingne, üji nang jingne. Inyu ipalan, jelalan, numan taiya, hatüo Konyak-a qualification yenangpa ngohpu tenyih-a nok ja me MA ipu nga wok ngai shopeng. Engineer nyüopu ngai shopeng. Hüma tenyihpu wupalan, teman-e iman jingne yeling tüo kema ao linglak. Shangshih taowa ja. Tüokhei me woili ye taipa, ata hangke, Konyak jelalan hang, phao te tai tüo yemei, kaham tüo yemei, inyu ipa ngin pha shoyange, lai nyüo sho teke, iman apa kam tüolak. Teman-e, longmeilan, shingemanpalan teman jutei ya, hatüo jelalan apa kam tüolak. Tüo jingne wonghümpu ja. Tüokhei yoppu me ompha, hüyange, tenap tao mongmeipu-a 76 hei, hatüo ipa me Konyak jalonpu-a Kahwang-a ngohnangke she shinglak ja ngohnangpu. Üwangpa Konyak, kite kongwangpu, pongkong shonpong ja. Drumset kongwangpu, yokten hei tonwang iya ja. Montan temante yonge Kahwang ki nyamyange winpu ja. Tüokhei hatüo condition me ngaiyange tenyihpa jinglili me yong namno taipu. Tenyih, tüome tao ompu tao yong mongo meng, mongo shang, mongo meinangke. Hangne comparison of 76 ei tenappu. Tao ngeyange, tüokhei me, KU-e, ENPO hanghe sheng kelak kei, menyihpu ki jampha, hüyange noksa yoppu me, bumeinok yoppu me, üjingne, tinok jingne yoppu me jampha-o she tao i tampoi, jaipalan te Kahwang moiman tüo. Moilan te nap mei. Taowe jinte wangshim phapu tüome Reverend Nyompa, Bumeinok Shotjing, ünyu Reverend Opulan ne woiyange, KBCM Bumeinok Christian kahtalan, ünyu tenyih yin kempu shuwe, aoyin Kahwang te yoppe kümlak jingne, KBCM yopnok me-o me shu teki, Ünyu, teman phei jamshe discipleship Bible student lan hüke omeshu ngohnang. Numan üshei te Kahwang min me anpu ne yahpu üwangne hatüo ngao jaine tamnang. Tenyihpu taitam namnoyangkei she nyinge tampu kih-e, tenyihpu taitam namnolak jingne nyiyompa te jamme hüke yonge ngohnang. Tüokhei teman moilan-e, tenyihpu nyih hatüo taitam moiman ne menglak jingne, mong me moilan yoppe tan keo she üwangne hatüo jaine tamnang. Taowe lam woilak jingne she lai ja ilak, hatüo i ngohwante, ükhonge, teman yoppe khümpu toiwange loklak jingne, Konyak hem ipu, 394, 394. Hatüo epe tanlak jingne jaine tamnang. Kahwang ngao tüoke inang. Psalms number 95. O peikei, teman-e Youngwanpa te yilopu hem lokha. Teman yin tampa longnyu te mongmei ngaowüng ingwen ha. Minyong pha-e, i shong te teman peiha. Hüyange ite yilopu mongmei ingwenpu hem lokha. Hangjingne, Youngwanpa-a meinang. Wongnangpu Kahwang, kahwanglan üshei tangme, wong shenangpupa ahngpa. Iye, kahtoknyu nopu te, shelupupa, kahmong mepu, shetaopupa kahtang ngoiye wanglam lamnang. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Kahwang müktishiwa tamme teman-e, hem ipu 394 hatüo loklak, tao lokyang phei me. Tenyihpu teman toishao lili, Kahwang te phanne pha yoplak jingne she, Pajei Jatong, tüome yonge, tanlak jingne she, yoppe tonge tannang. Hatüo hem, Kahwang müktishiwa tamme, teman moilan yonge lokha. Üküm yenangpu hipak-a, ümpu me winlak she tongnang, nange hangke jan oklak shi, nang hipak ümpu me winlak. pha. Youngwanpa Kahwang, hatüo nap moiman üyong jingne nangne minyong phapu. Wangdang kahtok üshei tang me nokpu üyin Kahwang. Abraham Kahwang, Isaac Kahwang, Jacob Kahwang, Youngwanpa Jesu Khrista nang Kahwang, hallelujah. Nangte minyong phapu. O Youngwanpa Kahwang, teman kahtok-e, ENPO kahtok-e, mongshang mongmeyange, nangte yoppe tanyangki, nyi hipak ümei, nang ome, shemei ipupa me lianne tam, tenap, nangte yoppe khümlak ne, hipak ümei moiman tamyange. Youngwanpa Kahwang hatüo town chingnyu me, ngohpu nang halan, jimme tayange. Youngwanpa Jesu, hallelujah, Hosanna, nangte minyong phapu. O, ütapa üyin wangdang Kahwang Üpa. Hatüo kihpu hipak ümei yetaope, take shange yoiyoi nong me, tawai nong me, ükan phi te taiye, tawai muli yame tai ngohpalan. O, wangdang Kahwang, iman-o taitüoyange yoppoi. Imante hipak ümei moiman tamshi. Youngwanpa Kahwang tenap, jongpa moiyange, nang halan, ja phei ja, toishao ta ngaowe taiwante, local lei taiwante, nang yaha jao yuyange, hatüo khümjing ma tampha. Hakshinge nang ngao, Youngwanpa Kahwang, shelupupa, nang shaoshanpa, ngaowante, wangdang Kahwang, i ju te, i mongjang te, wangdang mepu nang yaha jao yuyange, nange toi linge tampha. Peiye ngohpu pangnyuha, moilan-e hatüo jaiyange, mongmei sheye, Youngwanpa, yaha me mongmei tüoyange, iyei mei me mongmei tüoyange, yoiyoi nok te leiyin tampha. Tenap lingne peipu taitam, ja phei ja ling taiwante, Youngwanpa Jesu nang yaha jao ma tampha-o she, üyin wangdang Kahwang, nang yaksha te shimtam yomnangki, tüolan üshepa nang monge yo. Amen. Sa teman Kahwang te müktishiwa tamme topu namnolak ünyu taketinpalan te yoppe tamlak jingne nyompa te hipak phanang. Tüokhei taowe numante inang, numan üyin jingne hanghahlak yeje ma-a numan-e hangyinglak, yeje ma-a numan püm jingne hanghe inlak, mong tashang. Hahying phei üyin yongpu, hüyange nyimo phei püm yongpu yeje-a. Hüyangpoi üwangne numan-e Kahwang ahngching hüyange i üjao yamtüoh, hüyange tüolan üshei numante paowe yahphalak. Kahwang ngao te ütinglakpu phei, topu, monglung hüyange penphong aoyin yahteki, yahpei teki, mongmeiye pone yahnang, Kahwange yelakpe moiman. Sa shaoshanpalan-e namnolak jingne hipak epnang. Hymn number 195, 195. Taowe üsheipa nang Jesu, nange nyingpu jainang, üken ja me nang tao jonlak, taowe üshei phalak ei. Nang jingne üshei angnang jang, nange üjingne üshei ang, nange mongpu taowe linglak, nang jingne she tao üyin ngohlak. Taowe üsheipa nang Jesu, nang te phenne phanang, nange nang wangpu mongjangki, tao ya ülinge mongjang, nange üjing ne üshei ang, nange mongpu taowe linglak, nang jingne she tao üyin ngohlak. Taowe üshei phanang Jesu, nange mongpu hanang, taowe pungao ümei inang, nang yaying shinge tamne. Nang jingne üshei ang nang jang, nange üjing ne üshei ang, nange mongpu taowe linglak, nang jingne she tao üyin ngohlak. Teman phei tüopa topu shaishipa namnopu, bumeinok shotjing kei, yoppu hipak yahkene, yopha. Üjaopa, tapa Youngwanpa Kahwang. Hatüo hipak ümei phei, nang kahtalan nang khümjing yamme, peiye nang te topu yahpei teki. O wangdang Kahwang, hatüo aoyinne topu pha, iman üyin me ütinglakpu üyong ngohnang she, monghüm me tainang, tao kaiye iman moiman taolak. Hüyange, hangshinne, nang kahtalan-e phahu te peite, pha yokpu yaphen me, yenangpu jingne ngoh shu. Kahwang nange iman to ngoikelak hipak me, nang te wange ngoiye topu pha oklak ne. Kahwang nange iman namnopu toihi ngao me, toishao me Kahwang nang moiman tamshi. Hüyange nang shongte taopa topu yah peinang. Bumeinok shotjing me hatüo jonne taiwante, bumeinok shaoshanpalan, shaoshannyulan, toman üyin nange jao tamyang pha. Hüyange tüopa jonne taiwante, wange ngoipu yaphen me jonpu kaiye, nang te topu phapu üyin noksalan, hüyange bumeinok ükhong, Kahwang nang mepu jaki-e moiman taolak pha ne, nang shongte yah peiye yoppoi. Toman yak me ngohwante, mapu me yewang yengoipu ngoh shu nok. Hüyangpoi wangdang Kahwang nang khümjing yah peinang. Nange jao tamyang pha, hüyange üli ümei jaliye, Kahwang nang ahngching wongpong me hüyange nang taipu nyoi te khakshuwe, tüopa topu ngin ngoilak jingne, wangdang Kahwang nang yak te phanne pha yopnang, tüolan-e sheopa nang monge ye. Amen. Mei kahta ne mengpu jingne, kahta mapu shanga shaoshipu pe ngohnang. Hüyange loi she shangpulan-a khümjing te pei ok. Hüyange mapu hatüo me lai nyan peiye yoppu omlak jingne, i hüyange ya ütinglakpu Kahwang te ütinglakpu phei nyanne peipu, meitamlak yu-e nyanne peipu lai ma ngohnang, toman-e yoplak. Ünyu Kahwang khümjing te tak shang yahpu yoi peiye tao me shot ngohpulan, tak haden ütam-a noksalan ongenang. Hüyange shimnyu-e halan, kahtalan ongenang. Hüyange tak ütam-a moilan-e yenge okpu. Tüokhei me meihi itak, juteih tak, mongshang mongmengpu, hüyange yaha tak, itüo i yekimpu, tak shangpu phei ngohlak. Hüyangpoi mong shoilak yeje, Kahwang ngohnang. Hüyange hatüo khümjing me Kahwang te yoppu kaiye, tenap nang toloimei me yelak. Tüo jingne ütinglakpu phei, yoiyoi shotjing me, tak shangpalan yonglak jingne she tongnang. Kahwang-a teman lojing. Hüyange wong shaoshi hipak me jamlak jingne jinte temyange ngohnang. Yelakpe inang, Kahwang-a teman lojing. Hüyange wong shaoshi hipak me jamlak jingne jinte temyange ngohnang. Nang jingne Kahwang temyange ngohnang, nang shaoshi ngoh kema-a Kahwang yakte phanne pha. Aoyin shotte ngohnangki, yongpulan jingne yoplak. Üne-o yongpulan, yoiyoi tak tenpu Kahwang yakte phanne pha. Jamshe yoppu hipak ya. Hallelujah. Hallelujah. Üjaopa, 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 ütahpa, Youngwanpa Kahwang. Kahwang nange teman lojing. Hüyange nange teman jingne wong üyong ngohnang. Teman shangpu kahtoknyu me, juteih loi she shangyange ngohnang. Hüyange mei kahta ne mengpu jingne, kahtoknyu pümtangta me-o loi she tak tenpu phei ngohnang. O wangdang Kahwang, ine yemeipu tak, hüyange doctor tangte taiye, hüyange noksa kahtalan phei-o tamme hanne, tak hatüo yang she ipu tak, hüyange tak yetao okpu tak, hanghe lam me jiapu yoi, shaoshipu yaphan me, nang kahtalan-e tenap nangte yoppu nange jaipa. Aoyin tak taiye, shang taiye, mongshangpu jingne, mongmengpu jingne, Kahwang nang mepu meitamlak üngan wong yahlak jingne, nang min me, ünu kahshih yaha waotüo shi haiye yongne ngohnang. Nazareth Jesu Khrista min me, wangdang Apa Kahwang nange meitamlak üngan wong phatüoh. Üsheite meitamlakpa Jesu Khrista nang yak-e jontüoh. Hüyange Jesu min me meitüoh. Nazareth Jesu Khrista min me, nang kahtalan meipüm tana me takpu tak mei tampha. Ünu kahshih yaha jonpu hatüo lanne tampha. Juteih wanpan shangpu hatüo üsheilak ne tampha. Mongjang tulu yemei okpu tulu meiye tamtüoh. Hüyange shipu yemeipu shi oklak wong phatüoh. Hahpu yemeipu hah oklak mei ime ülam ngai tamtüoh. O wangdang Kahwang, tulu yemei okpu tulu mei oklak wong pha tampha. Hüyange mongshuipu yaha Nazareth Jesu Khrista min me jange taiye tamnang. Kahwang nang mepu monghüm moilante pao tampha. Hüyange nange aoyinte wangdang Kahwang nange meitam, nangte minyong phanang. Hüyange iman-e nang aope-o yepelak. Ngontak meipu, panyo mepu ja, Kahwang nangte minyong phapu. Hüyange tüokih-e ngohlak jingne she Kahwang nang ngaowe temante nyüo. Tenap aoyin wangdang Kahwang, nangte üyin yu nange üyin pha tam. Tolomei yu tolomei pha tam. Hüyange meitamlak yu meitamlak pha tam. Wong yu Kahwang nange wong pha tam. Nang minyongpoi. Hüyange yoi üyin me Kahwang nang ompu shingpu phei, nang kahtalan-e nang yepelak she ütinglakpu üyong phei, Jesu Khrista minyonge, hüyange wangdang Kahwang nang yakte phan pha yopnang. Tüolan-e shopa nang monge iyo. Amen. Shotke. Sapu hipak me teman-e, hemi ngamei ja jaiha. Tenyih teman phei tüo service me omlak jingne peipu, TBC mepu teman Konyak nahalan mu ngohnang, tüokhei me hem loklak jingne she sa, Discipleship Bible College student lante hipak phanangki. Hipak yupu ke hipak pha tampu, tenappu ükong woipa, Reverend Nyiyompa hüyange jimpu KBCM Bumeinok ütam, ministry jingne vacation taopu mong me, Longchang area hüyange Mopong area me teman practical ministry camp ha she teman taitam temyange, teman hem yamlak jingne, taitam lili taishinglak jingne, Mon town me jim ha she yange tenyih hüke teman jimpu ngohnang. Jimpu ngohyange, KBCM Bumeinok me, Kahwang müktishiwa hem kaiye, minyong ngampa ha müktishiwa tam ha she teman hüke hem ja yampu ngohnang. Hem loklak jingne hipak pha tampu jingne yonge minyongpu phanang. TBC me, Konyaklan 33 kahta ngohnang. Ütam-a ülao toishao engage ngai shupu jingne ome yokpu. Hüyangpoi ompu teman hüke Kahwang te müktishiwalak hüyange ministry jingne teme peipu ngohnang. Iman kahta penpe nyi Christian ne mengyangki, yoiyoi field me, hüyange ütam-a further study tailak jingne, yoiyoi yapan me teman hüke taitam tempu ngohnang. Tüokhei, teman study jingne, hüyange teman ministry jingne, practical ministry meiye, Kahwang yaha woi peipu phei, taitam yah oklak jingne, KBCM Bumeinok moilan-e teman toishao jingne yoppe me jam phao she, mongmeipu pe jam hatüo ngao jai tamnangki. Ite shemkulan-e i, Kahwang jai ngohnang. Üye lao hepu phatam, Kahwang jai ngohnang. Wüngtu mepu iye yin, Kahwang jai ngohnang. Ahngpa yo me imu ahngpa, teman yenyi tampa, Jesu. Minyongpu phalak jingne, hangshinne wangpu. Shanghai pong ngohwante sha, Jesu tayam ha. Okma teman-e mongmei sheye, i shong te pei ha. Ite üme kümlak yang, Kahwang jai ngohnang. Tenyih ha hei ying phatam, Kahwang jai ngohnang. Huyim hayimlan moiman tam, Kahwang jai ngohnang. Kahtoknyu toi me nokpu ne mengtam, Kahwang jai ngohnang. Ahngpa yo me imu ahngpa, teman yenyi tampa, Jesu. Minyongpu phalak jingne, hangshinne wangpu. Shanghai pong ngohwante sha, Jesu tayam ha. Okma teman-e mongmei sheye, i shong te pei ha. Ite üme kümlak yang, Kahwang jai ngohnang. Minyongpu phalak jingne, hangshinne wangpu. Shanghai pong ngohwante sha, Jesu tayam ha. Okma teman-e mongmei sheye, i shong te pei ha. Ite üme kümlak yang, Kahwang jai ngohnang. Sa Kahwang ngao jaipu ngoh ha, tüokhei teman speaker anpon ne, shotpu hipak laopu khei teman moilan jame yong ha yo. Hüyange Kahwang ngao yahlak jingne, Kahwang ngao yah peilak jingne, konnyüopa te sa hipak phanangki. Yoppe hipak yah kening. Üjaopa tapa Youngwanpa Kahwang nang ngao saki phalak jingne, nang shaoshanpa, nange mongpu ki jonpha. Hüyange nang kahtalan jingne yelakpe moiman yu tam yopnang, tüolan-e shaopa nang mongmei yo. Amen. Shotkei. Wangshem phapu tenap phei jongpa Associate Pastor Youth. Hüyange jinte kene taipu KBCM members meilan. Ünyu, hatüo me teman phei, yinkem oyong shupulan, jat heli wongpong te kem shupulan, tenap phei teman phei mongmei hangpu ngao ipu, former MP, Pajei Wangyo, üjei. Ünyu teman phei tome, KU President, hüyange Construction Committee Convener pa, former MLA, üjei. Numan lili woiye, hüyange nyumalan numan woiye. Jat heli me, jamme, jumyang wanyang üshei me, jamme yongpu, hüyange tenapo Kahwang i üjao khümjing yamme peipu te, numan moilan mongmeiye pone yahpu tüo jaine tamnang. Kahwange yelakpe moiman. Tenap teman phei Kahwang ngao temanlak jingne she, yoppe tan ngohyangki. Hüyange, yelakpe, tenyih-a hatüo ngao pu meilak she, hüyange peipu jingne, ütinglakpu, hüyange tüo ütinglakpu me ompu, tithes and offering. Penphong topu, hüyange monglong topu. Hatüo jeng ngao teinang. Teman-e Exodus, woitei üpong 20 yapha, khongkümpu-e. Exodus chapter 20, verse 1 mei me ilak, yong shokono ngohnang. Woitei üpong 20, üleng 15. Moilan-e epkei. Woitei üpong 20, üleng 15. Exodus chapter 20, verse 15.